Makha tarak poina Jesu Christana mahana cross mathakta lerengai matam makha tarak matam da mahana haikiba marisubu wahi aduna makhoi wakhal tongmina jinlausi Mati pandum kuntaret pada nipuga taru masida sumna hai Pumapan tarak pada Jesuna ahuba khojena laroi Eli Eli lama sabakthani handok pada aigi sor nahang na aibu thadok piriba karigino Jalausi hariba wahi ase taraina harapu wahi amakhak natte Aduga mahagna harekliba wahi ase akoina wakhal munna tawbo taragati Roman gi sifai singna phubagi mi singna noknabagi natraga pung khara mahan awana khangpagi maramna mongda phawriba khangamdraba China atuda maru oina Jesu Christana hariba wahi ase control thokna leriba singadu tana mahagna laurokpa nate lausing Hol rings mapa macha amsung thawai asengba lomanai daba matam dagina leraklaba mukhogi amata oibado mikup pungja sida nahak amasung aihakna tawruba pap adugi maramnana mikup asida ishorgi mapa ishorgi oiba minungsi ado Jesu Christ da utpa lepa matam madana maramdi Maroina aikoigi pap na maram orakada asaw ishorgi asaw bagi tengkot adu Jesu Christ dagi lawgadori bagi pungpham aduni mapungphan masina maram orakanda Jesu Christ da leniramba mari adu mahagna ningsinglakana harbasing ase mahaki chimbal dagi wahi ase thokibani samsamna haibo targadi Christa amusung isor makhoi anigi marakta khaina bagi mikup asini Mahagna hariba sita laurokpagi mahaki khonjala Jesu Christ Aduga hariba simba akoina ariba walemna badi yengwa taragadi moroina Psalm number 22 verse 1 the hariba asimak David na mahagna haikiba wahi adumuk mapam asita chapchana thungkiba fulfill tawkiba mapam ama khani chulangsi wakhal tawrga yengje chulangsi Nang aina mi khangandana nang aina atubechil nausingda nang aina ishwar ki mayokta torba pap aduki maramdane Jesu Christa bahaki punsi thawai madi akhoi damut awana khangba mathau taribas masi simsamni akoina wakal tro yeng boy taradi hariba asi Jesu Christa mahak phangba matik sade aikoina phangam thokpani chilausi aikoina phangam thokpani chilausi hariba ishwar gi asaw bas aikoina phangam thokpani adubu aikoi gi pap adu kaiga matik yambage haibado aikoina khol tokpa tare aikoina ishwar gi asaw ba adu pu bangam bagi pagal kari mat leite tengam pam misal leriba miyoi kudimak punsulakanda ishwar gi asaw bagi tengkot ki machet amaka pu gi haiba matam da koi miyo bane karisungam harib kudim masingse maram de koi Sengde, ramde aikoi phatte, harb kuding mus. Paap ki arumba, paap ki sathiba, paap ki kudong tiningai oiba. Paap ki mathata leiba ishwar gi asaw ba to hariba. Jesu Christ ki wahi asidigi, mahana haraku wahi asidigi koina uba phag. Harb kuding musing ase ishwar na aikoi miyo base. Mahaki mati mahaki damakta mahabu thagat ina bagi damakta mangonda nungai jarena bagi damakta mahabu khurum jarena bagi damakta aikoi se sembi khebani adubu aikoi mi bagi apangba adu aikoi mi bagi asol masina maram moraka la kidarational housing aikoi gi apamba da koi hengninge koi apamba da koi chatninge aikoi mathakta paning de mi kana amata aikoi thakta wa ngahaning de kana amata aikoi aning bada kana amata mi na wa ngahabu koi pamde Masna maram orakan harba pap kudi masna maram orakan aikoi se ishwar ki mayokta aikoi lepasing ore masna maram orakan aikoi isane sabu kanjabusu ngamdre ishwar ki maphamda sangjabusu ngamdre ishwar ki dharma chenbagi fujol adu khoi isana sichinbasu ngamde tuwa harba kudi muksing asi kidamakta kana
ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯖꯤꯖꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯅ ꯁꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯖꯤꯖꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯄꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯄꯥꯞ ꯌꯥꯗꯦ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯥꯞꯇꯤ ꯀꯟꯖꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯖꯤꯖꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯤꯇꯛꯇ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯤꯂꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯄꯥꯞꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯒꯨꯝꯁꯤ ꯄꯥꯞꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯃꯒꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯥꯞ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯒꯣꯁꯄꯦꯜ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯄꯥꯞꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯁꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜ ꯄꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯕ ꯇꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯕꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤꯔꯣꯝꯗ ꯀꯦꯌꯔ ꯇꯧꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯂꯨꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯤꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯍꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯞꯅ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯥꯏꯅꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯒꯨꯝꯁꯤ ꯖꯤꯖꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯤꯡ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯁꯤꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯒꯤ ꯅꯥꯒꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯂꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯪꯖꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ-ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯥꯞꯇ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯩꯒꯨꯝꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯞꯇ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯣꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯁꯤ
Paishor Nasai Quigi Punsina Warbasu Quigueba Kudung Sadaba later Busipa to Basilau sing Nushidanaba Maram Ohenbigano. To be Paishor Hen Nushi Baromda, Tawagi of the Kan Baromda, by Kubihan at Chokolan behind the Nagna from the injury. The Paishor Kubapap, the Yangna, Lohan Bigano. Kui Tamboy the Lotuna Tamba, Kui Wakal the Lotuna Tamba, Hosiosic Paps, the Kanbo of Taragadi, Paishor. Couldn't sing as a Christian, I would be created high to the Tatan and Shing Jabulina, Paps in Nazaraga. Christian the Paps in Nazaraga. No one the putting home, Duna, Zangzab de Pai Kubun and Moting Pang behind the Nagna from the injury. Nahak Musaki Marakta, Kaidan Biaba Papsing, lack of Kudimoti Paishor Kubukan behind the Nagna Pumdigi, injury. Kushil was to be upon and a gun behind the Nagna Pumdigi, Nijabani. Hajabakudima, Kipapapti Kandipa, Professor Christi keeping the Sondana, Nigeribani. Amen.